Hello and welcome to my YouTube channel. Bagi kamu yang baru join ini channel, di mana saya akan memberikan kamu tutorial dan juga tips kepada kamu yang berminat untuk belajar balloon art dan juga kamu ingin menjadi seorang balloon artist. Oke, nama saya Jude dan saya seorang balloon artist dari Inanam. So, hari ini saya akan ajar kamu buat balloon aeroplane. Okay? Are you guys ready? Let's get started. Alright. So, untuk membuat balloon aeroplane atau kapal terbang balloon, kita perlu satu 260 balloon. Oke, kamu guna apa-apa colors ya. Untuk tutorial ini saya akan guna warna kuning. Oke, so seperti biasa, itu nozzle itu balloon letak di sini balloon sini. Oke, so untuk tutorial ini kita akan tiup sebanyak 8 pump. Oke, so let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8. Alright, saya release a bit of air. Oke, supaya ada tempat dia untuk kena ikat. Alright, lepas itu squeeze sedikit ke balloon, squeeze dulu, squeeze untuk kasih lembut ke balloon. Oke, alright. So first step, kita akan buat about 1 2 3 4 finger bubble. Oke, seperti biasa, ini jangan bergerak, ini saja twist. Oke, 1 2 3 4 5 6. Oke, next step ialah kamu buat 2 finger bubble. Oke, 2 finger bubble. Ini 1 2 3 4. Lepas tu kamu buat pinch twist. 1 2. Oke, squeeze it. Oke, next 2 finger bubble. 2 3 4. And then buat pinch twist lagi. 1 2. Oke, lepas tu ini pusing pergi sini. Oke, so kamu akan dapat begitunya kedudukan. So, okay, squeeze a bit. Okay, untuk di wings of the aeroplane, we do about 1 2 3 4 5 6 7 8 finger loops. Okay, begitu. Right, and then kita pusing di sini. Okay, wrap around. Okay, so number 1 ya sudah siap. So the second wings we do masih sama saja. Okay, add finger loops. Okay, and then we wrap it, and then kita align dia begitu. And then yang ini kita adjust dia begitu, just twisting. And then ini kasih begitu. Make it like that, like that. So you got this. So dia begitu. Alright, both side. Okay. So the body of the aeroplane we do about 8 finger bubble. Okay, begitu. Here. Then we twist 1 2 3 4 5 6. And then after that we make about 2 finger bubble. Okay. 2 finger bubble, 1 2 3 4, and then we make a pinch twist, 1 2, and then after that kita buat about 1 2 3 4 5 6 7 8 finger loop, then make a loop and kita pusing begitu. Alright, tada, yeah. Okay, so siap sudah kita punya balloon aeroplane. So, okay, kita mau tambah add-on, okay? Okay, yang ini saya sudah ajar yang saya punya previous punya tutorial, so kamu pergi cek. Okay, yang saya buat itu balloon heart shape. Yang ini, okay, so
Yang ini biasa kita letak di sini lah. Oke, letak sini. Ini ada dia nozzle, 2 nozzle nih kita attach di bahagian sini. Oke, attach dia, ambil dan attach, dan the other one pun attach juga. Oke, begitu, slowly. Dan kamu jangan risau, dia oke juga itu. Oke, alright, so kita sudah dapat beginilah. Alright, oke guys, so hari ini sampai sini saja. Ini sharing saya Balloon Aeroplane. So kalau kamu belum lagi subscribe saya punya channel, kamu pergilah tekan itu butang subscribe dan juga tekan lonceng, dan jangan lupa tekan itu notification bell. Okay, so as I always say, always stay safe, stay strong, stay healthy, and always give thanks to God. So jumpa lagi. Alright, see you guys around.